Tili ndi mipingo yokwana yopatulidwa iwiri ndi ma branch kapena ma church ang'ono 7 imene yakuyang'anira bambo Chifundo Kalebe. Mpingo mukuti bwanji? Komanso papadera mukhoza kukhala tili ndi chigawo cha malire a ife ndi Nampala komanso mitundu kumeneko akuyang'anira ndi bambo Khumbweza amene lerolo sanabwere. Ndiye pachifukwa chimenechi amene simuwadziwa, koma tili ndi abusa amodzi amene akutithandiziranso chakumeneko, abusa a Chikumbutso Kwalira. Paliponse mukhalapo ingoyimikani mkono popeza kuti gulu lachuluka. Ali m'mbuyomo oti akhoza kupatsana moni ndi achisoni chifukwa chakuti ayambikana. Tayimirirani kulu kungoyima chabe. Aha, tikaona kuti bwanji ndikupitiriza ndi kufotokoza ichi. Mpingo wa Dedza West polandiridwa ndi Central Malawi Conference ndi kukonzeka kwa zina zimene sizimayenda komano ukuchira pang'ono pang'ono, pali adindo awa. First elder wawo ndi Elder Maliko amene ndifuna mutabwera kutsogolo kuno. Ngati palibe mungomva dzinalo, koma Elder Maliko ndifuna muyime kutsogolo. Tili ndi a second elder amene ndi a Jennifer Victor, mutabwera pambali pawopo. Tilinso ndi Elder Samson Phiri, ngati mulipo. Elder Samson Phiri mulipo? Anakhala kutali. Mwachidule awa ndi ma elders amene ndikhale ndikugwira nawo ntchito. Pachilungamo chake ndi chakuti ndithu ali ndi zambiri zoti ndikhale ndikuyendera nawo limodzi, komanso mpingo ndi abale awo nonse amene mwabwera mudziwe kunena kuti chilichonse chochitika ndi anzathu a Dedza West tiyendere lingati limodzi. Tikuti bwanji ndikaona ma elders wa? Takakhalani. Tili ndi a head deacon bambo Kennedy Banda ndi achiwiri awo bambo Andrew Kanamwano. Tabweraninso patsogolopa. Awa ndi amene akugwira ntchito ngati a head deacon ndi vice wawo. Kumanjaku kuli a Banda komanso kuli Ankanamwano. Mpingo muti bwanji? Sunthani. Tili ndi ma head deaconess athu, mayi Memory Mbiri. Ntchito yatha, tsopano ndipita kuona Yesu ayembekeza ine. Ndiwona Yesu waima dzanja lamanja, kuona Yesu dziko la lonjezo. Ntchito yatha, tsopano ndipita kuona Yesu ayembekeza ine. Anthu anagenda thupi lakelo, iye anadziwa kuti nthawi yakwana. Okhulupira Mbuye mtima unalimba, Mbuye akhululukire sadziwa achita. Anthu anagenda thupi lakelo, iye anadziwa kuti nthawi yakwana. Okhulupira Mbuye mtima unalimba, Mbuye akhululukire sadziwa achita. Ndiwona Yesu waima dzanja lamanja, ona Yesu dziko la lonjezo. Ntchito yatha, tsopano ndipita ona Yesu ayembekeza ine. Ndiwona Yesu waima dzanja lamanja, ona Yesu dziko la lonjezo. Ntchito yatha, tsopano ndipita ona Yesu ayembekeza ine. Ndaona kuti andibere pafupi tilipo wena timasangalala tidziona pafupi. Chifukwa chake ndabwera. Choyamba ndithokoze kwambiri Mulungu wakumwamba chifukwa cha nthawi ya mtengo wapatali kudzapezeka kuno kwa Namalikwala. Kwa ine ndikuchitenga chinthu chopambana kwambiri chifukwa kuno sindabwereko, kuno sindinadzatumikireko. Kukhala ndi neba omayamba ndi dzina ndi mdalitso. Abusawa ndi mbusa mmodzi amene ndinamdziwa ndi kanthawi kwambiri, koma iwowa andidziwa pompano. Ine ndinadziwa kanthawi akutumikira mlilongwe, akumathamanga thamanga, anali pa president ya Preachers Association mlilongwemo. Ine kwathu kwamgadalika pa mission, tikamaonana mtauni ndimadziwa kwambiri abusawa. Mmene talowa mutumiki timatumikira limodzi, ndiye ndadziwa modzaza. Kuwadziwa modzaza kwenikweni ndi pamene tili limodzi ku sukulu. Abusawa tikugonera nyumba imodzi, ndi chinthu cha mtengo wapatali. Koma ndaphunzira ndi munthu wodzichepetsa. Mwina mpingo simukudziwa, umadziwa mnzako chifukwa choti uli naye pompo, kukhala naye. Abusa ndaphunzira mauzi akazi anga ku nyumba kuti akumisuku amene ndimadziwa si amene ndadziwa, ndipo ndikulankhula zoona. Abusa awa ndi munthu wodzichepetsa kwambiri. Mulungu wakumwamba, abusa, adzikudalitsani. Ndimafuna ndithokoze kupezeka kwa mafumu athu. Mulungu wakumwamba akudalitseni. Ine ndikuchokera pompa, mukangowoloka kuti mukulowa tsidya la Lilongwe, mukulowa side ya ena amati Nampala kwa Jolijo. Chigawo changa chikupita kumeneko, kumapita kuna Mpala amene kuna Thenje. ukusayidira mukulowa kwa Kachale. Kwa Kachale mukulowa mpaka nokadusa mfupi ndi Bunda, umwe tikupanga malire ndi Bunda, uko ndikupanga malire ndi 6 Miles munjira ina pa Nanjiri kupita Nkhoma, that side ndi kumene ndili ine. Ndi pafupi kwambiri pamene anthu fenena kumayenderana. Choncho Ambuye alemekezeke chifukwa cha kubwera kwathu. Tithokoze kwambiri chifukwa cha makolonso amene ndakupezani kunoko. Ndiyesetsa ndigwire nthawiyo ngati ingatheke, koma titerobe. Musaone wochiya, mukaona wochi zilakwe kwambiri. Ndithokoze kwambiri, ndaona mayi wanga mayi Somanje konkuno. Ambuye akudalitseni, ndi mayi amene takhala nawo kwathu. Ndiona anthu ochuluka kwambiri, wena amene ndikuwadziwa, Amphande, Brother Mphande amene akupanga Precious nga Gracious. Mulungu wakumwamba azikudalitsani. Komanso mwapadera ndaona Mkombezi kulu amene ndakhala naye kwambiri kwa Mbwatalika, akuphunzira kwa Mbwatalika. Chonde m'bale wanga umvenso, takondwa kwambiri. Ndimafuna ndigawane nanu mawu awa mukamachoka kuno. Ndikadakonda muchigwire ichichi. Uthenga umene ndikufuna tigawane ndikuchotsa m'buku la Oweruza, koma ndi ganizo kapena ndi munthu wakuti tsiku lina mudzayimba nyimbo. Ndi tsiku lopambana kwambiri limene nditafika mmawa ndaona magulu akupanga perform, akuyimba, ndaona zochitika zikuchitika, kumaonetsera kunena kuti anthu fe zoonadi ndife anthu amodzi amene tinafunika tinyamule uthenga umodzi, amene tili ndi cholinga chimodzi, amene anthu fe tikudutsa mu zowawa zimodzi. Mauthenga a nyimbo zosiyanasiyana amene mumamveka, mumamveka mauthenga achiyembekezo, mumamveka mauthenga wena otonthoza mitima ya wanthu, mumamveka mauthenga wena otikokera tonsefe kuganizo lakuti ngakhale kuli mavuto, koma posachedwa tipita kwathu. Ndimaona, ndinali ndi chidwi, ndinadzamva nyimbo zina zimene zimayimbidwa, ndinalakalaka kulira ndili apo. Lero ndimabwera kusawa, ndimawuza, ndikufika pena pake pa trading apo, ndagwira foni yanga ndikufunsa mapu odzafika pano, nde akundiuza, ondiuzawo, muyende chonchi mufike apa. Nde ndati okay, ndione foni. Mmene ndimaona foni ndaona ma missed calls ambirimbiri. Ndikudzaona missed call ya bambo anga. Mmene ndikudzayimbira bambo anga, akundiuza kuti, "Iwe, bambo ako ang'ono aja atisiya, maliro tikuchotsa panopo, anyamuka kupita kumotchale tika Mande." Mmene tikuteromo, cousin wanga ku South Africa wamwalira, wachita ngozi ya galimoto, waferatu pompo. Okondedwa, tili mu dziko limene zokamba zake zikhala zachisoni, zokamba zake zikhala zamaliro, zokamba zake zikhala zodandaula. Tili mu dziko lopweteka, lowawa, kozunza kwambiri, koma ndi dziko limene ndikubwereza chiwa chakuti, okondedwa, tsiku lina tidzayimba nyimbo. Mmoyo unowo pali zinthu zina, munditsimikiza, zimene zimatithandizira tikamakhala. Zinthu zingapo zimathandiza kuphwetsa mitima yathu, kuyikhazika pansi. Zilipo zinthu zina, mukakhala kuti mwakhumudwa, mukakhala mukulira, mukakhala zinthu sizikuyenda, zimakutengani mtima wanu ndikukhazikitsa pansi, inu ndikufika pena pomasisima, koma muli ndi chiyembekezo. Ndimapeza ine pali zinthu zina, mudzaona alipo wena akatakumana ndi zotero amakonda kukacheza ndi anzawo. Munditsimikizira, kodi ukamacheza ndi mnzako nkumgawira nkhawa, mtima umatani? Umatsika, umazizira, umakhala ndi chiyembekezo china. Ngakhale mnzakoyo atangonena mawu akuti pepa, pepa yemweyo ndi mankhwala. Anzathu azungu adaphunzira chinthu china chimene mukamakhala ndi Mngerezi, chinthu china chimene mukachione kwambiri, Mngerezi amakonda kachizungu kakuti sorry, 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 koma Mchewa kuti anene pepa, inu ndine kuti pepa, ifeyo pepa kuti atuluke pakamwa pathu amalemera kwambiri. Koma ndimafuna ndikuwuzeni, ndi mankhwala apadera. Ndidapeza kuti inu ndine tsiku lina zitiyendere, ndi bwinonso kumakhala ndi nthawi. Tikakhala ndi nkhawa, timazitenga ndi kukhalanso ndi anzathu, kukhala nawo, kucheza. Pa izizi palipo wena anafuna kudzipha, koma chifukwa chocheza ndi anzawo mtima unakhazikika, sadadzipha. Ndimakumbukira bambo wina atabwera ku nyumba ndakundiuza kuti, "Abusa, Akazanga ndivuta kwambiri. Kodi azimayi wena aliponso? Azimayi amapanda kuli mpingo limodzi, alipo azimayi wena ankhanza ali, koma tsoka loti amapempheranso alimo munonso. Zilipo za azimayi zina zoti zimapemphera, nkumayimba, nkumayimba kutsogolo kuno, kumayimba nyimbo. Mwamuna wawo akakhala nkumaonera amati, "Ah, zabodza." Uziwauza wena. Nde bambo titanyamuka ulendo ku nyumba, titanyamuka ulendo ku nyumba, bambo akunena kuti, "Abusa, ku nyumba kuno sikuli bwino." Ndepene tikuti, "Nanga bwanji, bambo?" Bambo akusisima, akazi akali apo, alabusa, magazi, magaziwa ali, magaziwa. Ndikuti akazanga anandigwira. Okay, mwamva. Tsiku lina, tsiku lina, tsiku lina, mzimayi wina ndidamuonerera ine ndili ku Mchinji, wanyamula thumba la fetereza, thumba la fetereza, bag 50, bag ya fetereza ija. Ndi anangoyinyamula mzimayi ndikuyika pa phewa, pa push up. Ndi ine ndati, "Eh, eh, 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 koma mayi wa mtundu wanji?" Ndakunena kandiuza kuti, "Ah, kodi abusa sikumudziwa mayi?" Ndata, "Sindikundziwa." Yali mayi amene yuyu, abusa, siwamasewera mayi uyuyu. Ndikuti timalankhula chonchi, pangodutsa mawiki angapo, mayiyu anayambana ndi mwamuna wake kwawo. Nde atasemphana zochita, mayi anangogwira pa mtima pa bambo, mala yawo akugwira ndikupotokola, ndikupotokola chonchi. Nde mayi akagwira ndikuheda mzibambo, ndikumponya paphewa apa. Nde mzibambo ali paphewa apa. Nde mmene bambo akuti ali uchitanso, nde ayi, basi akuntsitsa kumika pansi. Tili mu dziko limene, okondedwa, nkhawa za ukakhala nkumacheza ndi azako, kumagawira kamtima kamatani. Ndapeza pali zinthu zina zimatithandizira mtima kukhazikika pansi, pamene nthawi zina mukaona wena mtima ukatayika, timakhala ndi nthawi ina timati, "Ndikakhale kaye pandekha, ndiganize." Ena amati kupanga refresh it, mutu ukupatsa. Mukapita mu ntchito zina, m'makampani mwina, m'malo ena ntchito, amayika kachipinda kena kamene amakatcha ngati ka meditation room, kamene munthu ngati wabalalika umatha kupita kumene kuja kukapiridwe mphepo pawekha pansi. Zonsezo nzothandizira kuti at least kapena mwina kachiyembekezo kena kakhalepo, kapenanso wena ndi mmene nyengo zikuyendera. Tikawerenga Baibulo limatithandizira kutsitsa mtima wathu, komanso nthawi zina kumayimba nyimbo zimene tikuyimbazi. Mudziwe ichi, mu nyimbo muli mphamvu. Mmene tikuyimba muchonchi, alipo wena mukuwachotsa pamene anali akubwera pa level ina. Mukamfunse Sauli, mukamfunse Sauli. Sauli mu chapter number 16, chapter number 17 cha 1 Samuel, mukapeza kuti Sauli mmene amakhala, akuti Sauli ankalakalaka atamva mayimbidwe abwino. Ndi nyimbo zikamamveka, amene amayimba nyimbozo anali Davide. Ngakhalenso ndi nkhani ina yapadera, imene ndi nkhani yapadera. Munjira ina nyimbo zikuthandiziranso kumtsitsa mtima munthu kuti akhale ndi chiyembekezo. Tsiku la lero mmene tikulankhula kuti ndi tsiku la chipambano chathu, chimene tikukweza dzina la Mulungu wakumwamba tikamayimba. Oyimba mzanga, chinso muchigwire ichi ndisadalowe ku point imene ndikufuna, chifukwa ndikulankhula ka izizi. Oyimba mzanga, mudziwenso ichi: tikamayimba sitimbira munthu, timayimbira Mulungu wakumwamba. Alipo wena mudzaona kati gulu latiyandikira, tabwera tilimbire nyimbo, alamwene timenye penalty chifukwa gulu lija linayimba lija lamenya. Ndizimakhala ngati we are competing, ka competition. Mudaona nthawi zina anthu m'malo moyimba amapikisana, right? Kumapikisana kuyimba, kupikisana kuyimba, kupikisana ndi kumati chuchitika. Simukupembedza nonsenu, tambwali wachabechabe. Kulikula kungokhala mwino udzolenga Baibulo lako kusiyana ndi kubwera for competition. Koma Mulungu akuti tikhale ndi nthawi yotero. Tsiku lina ana a Israeli ali ku Babulo, mmene anagwidwa ukapolo, ana a Israeli ali ku Babulo, ali ku Babulo, ankadziwa, anthu a ku Babulo amadziwa kuti mtundu utautenga usi mtundu wamasewerayi. Ana a Israeli tawatenga wasi ana amasewera. Anthu awa amadziwa kuimba, anthu awa amadziwa kupembedza, anthu awa ngodziwa chipembedzo kwa Mulungu wawo. Nde tsiku lina anapita awa Ababulo. Aku Babulo akuwauza Aisraeli, akutiuza kuti ife mutimbire nyimbo, mutimbire nyimbo. Mukakawerenga Masalimo 137, number 137 wa Masalimo, kuyambira pa verse number 1 kufika verse number 4, mupeza kunena kuti ana a Israeli akutengedwa kuyikidwa mu chiyeso. Ndi chifukwa chiyani? Ana a Israeli mu nthawi, mukayifufuza mbiri, mupeza kuti anali atachimwira Mulungu wakumwamba. Ndi chifukwa choti achimwira Mulungu wakumwamba, aneneri amabwera nkumawauza, izi mukuchitazi, izi si zabwino, mukuchita zinzombwabwana, mukuchita mukulakwa, bwererani kwa Mulungu wanu, mukonze, mangani ubale wabwino ndi Mulungu wanu. Ana Israeli samamva, anala nkhutukumve, anala gang'anthe. Ana Israeli samamva. Ndiye kufika mukakawerenga chapter Yeremiya, izi chapter 25, anafika pena Yeremiya powalankhula, tasinthani, mukapanda kusintha Mulungu akumenyani, akulangani, akukanthani. Mukakawerenga chapter 20 cha Yeremiya, mumva kuti mmene Yeremiya amalalikira ndi kumawuza wanthu, chapter 20 cha Yeremiya, anamkwatula mbama Yeremiya. Kodi ulalikiri ndikuuze nokuti susangalatsa aliyense. Ukamalalikira sukondweretsa wina aliyense. Alipo wena mu mtima chimadinga, chimapweteka watchulira tchimo. Ndimakumbukira ine chaka china 2017, 2017 ngati 2018, natumikira pa mpingo wina. Nditamaliza kutumikira, sindadziwe kuti chitsanzo chimene ndimapereka mu utumikimu chakhudza mzimayi wina pomwe. Nde mzimayi adapita ku nyumba ndi adakalemba kalata, mapeji 4, A4 paper. Ine osadziwa kuti ndapalamula. Ndi chikalata chachitali, chikalata. Ndi ndinangodabwa kuti kubwera chikalata chikufotokoza. Ine ndati, oh, ine simene ndimalalikiratu, ine ndimangoti ndiulalika, ndikuchotsa m'Baibulo zoti kapena wina ndapika chitsanzo, sindikuchidziwa. Mulandu utafika, naitana amayi odamunawo, ndatabwera muti njala. Munjira ina, Yeremiya amene akuwalalikira ana Israeli, ndi anafika pena ana Israeli akumuwuza kuti ife zimenezo sitichita, Yeremiya, lokutatani sitipanga. Mukakawerenga mumva Yeremiya anawuza kuti chifukwa choti simukumvera nde mulangidwa. Mukakawerenga kuthamangira chaptercho, mpamene ana Israeli tsopano anatengedwa kupita ku ukapolo ku Babulo. Ali ku Babulo ndi pamene abatizidwa mu chaka cha 586 BC. Ndi pamene ana Israeli tsopano akuyesedwa, atengedwa kupita ku ukapolo, ndi akuyesedwa, ndi akuwauza kuti inuyo ana Israeli mutimbire nyimbo kuno, mutimbire nyimbo, mutimbire nyimbo ya Mulungu wanu. Mukakawerenga mu Chingerezi, akuifotokoza nkhani yakuti it was mockery. Ankawaseka, ankawaseka foti ali mavuto. Ana Israeli anakana, alife sitiyimba nyimbo. Chapter 20, I mean chapter 137 verse number 1. Mike alipo? Mike alipo? 137 verse number 1. Aliyense angatiwerengere bwino. Nthawi yakuluakulu, nthawi asogolera mkuza tiwerengere 137, Masalimo 137, 137. Okay, chabwino. 137 Masalimo verse number 1, verse number 1. Bible kuti bwanji? Verse 1. Verse 1. Ku mitsinje ya ku Babulo. Ndi akuti ku mitsinje, tili ku mitsinje ya ku Babulo. Kumeneko tinakhala pansi. Kumenekoko tinakhala pansi tonse. Inde tinalira. Ndiye tinayamba kulira. Kodi akuluakulu, zilipo nyengo zina ukakhala misozi imangodzitulukira m'maso. Pali nyengo zina inuyo mukakhala loko nyumba mwa mukhoza kupita odi mmene muku hey ayilowani mmene muli kuchipinda kwanu, misozi kutsika pansi, tikamaonana kumakhala ngati zabwino bwino. Akuluakulu, tikudutsa mavuto anthu, tikudutsa mzowawa anthu ife. Ndi ali ku mitsinje ya ku Babulo kumeneko ana Israeli tsopano akuti kumeneko ku mitsinje ya ku Babulo ndi tinapita, tinakakhala pansi, tinakakhala pansi tonse, kukhala pansi. Ndi kenako tinakhala pansi, tidayamba kutani? Kulira. Ndi chifukwa chake timati kulira, atakuluakulu, sikofunika kuletsa. Maziwa munthu kulira, osamamgwira pakamwa munthu akamalira. Tamusiyana alire, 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 alire. Tamvani point imene akulirirayo, inu mutengepo action kuyamba kuthandiza. Pali nthawi zina munthu akangoti ale inonso inu mangodanda, sadzakuza nsoni mawu, koma munthu uja adandaule, adandaule. Ndiye ku mitsinje ya Babulo anakhala pansi, anayamba kulira. Chimene akutanthauza konkuja, sitikanabwera kuno. Ife Mulungu anatidzudzula, Yeremiya adalalikira, sitinabwere amene sitinamvere, koma taonani tikuzunzika kuno ku Babulo. Atakhala pansi ku mtsinje kumene, ndiye Baibulo kuti bwanji, atsogoleri? Pokumbukira Ziyoni. Ankakumbukira ku Yerusalemu. Verse 2. Verse number 2. Pa msondodzi uli mmwemo. Ndi pa msondodzi mmwemo. Tinapachika mazeze athu. Anapachika azeze awo. Azeze ntchito yake ndikutani? Kuimbira. Anatenga zida zonse zoyimbira ndi kukhazika. Munjira ina akutanthauza chani? Chidwi chonse cha mayimbidwe chidachoka. Kunalibenso mphamvu zimene akanatha kuyimba, kunalibenso mphamvu zimene akanatha kulalikira. Anapachikira luso lawo lonse lolalikira ndi kuzikhazika. Ndakunena kuti tapitirizana, atsogoleri. Verse 3. Verse number 3. Popeza pamenepo akutigwirawo anatifunsa nyimbo. Ndipo peza akutigwira akuwafunsa, Abababelians amene Abababulo amene ali kumene kuti Bababelians akuwafunsa, "Mutiyimbire nyimbo ife, mutiyimbire nyimbo inu." Ndipo akutizunza anafuna tisekere. Ndi amazunzidwa koma afuna kuti azisekerera. Ndikuti, "Mutiimbire nyimbo imodzi ya ku Ziyoni." Verse 4. Verse number 4. Tidati, Ife tinayankha, "Tidzayimba bwanji nyimbo ya Yehova mdziko la chilendo?" Ife sitiyimba nyimbo. Tiyimba bwanji mukutikwapula? Tiyimba bwanji tikuzunzika? Tiyimba bwanji? Ife nyimbo sitiyimba. Ife tapachika zida zathu, maganizo akuyimba mwa ife achoka, chidwi chakuyimba chacho machoka. Ife tilibenso nthawi tinotikhoza kuyimba nyimbo. Misonzi kutsika, anthu akudandaula, anthu akulira, zinthu zisakuyenda, anthu ku mitsinje ya ku Babulo. Mafuna alankhule kwa ichi pa nkhani iyi. Pali nthawi zina, akuluakulu, chosamva chidamva nkhwangwa ili mmoto. Zilipo zanthu zina papo sizikumva oloko kuchidzudzula kwa mtundu wanji. Kwathu neba kunali neba, aneba athu, aneba anali ndi mwana dzina lake Mese. Nkhani imene ndimayikonda kwambiri nde Mese. Mese anali mwana wachibwana. Mese amabwera usiku. Mese anali wamwano. Mese ndi mayi ake amamuyitana, "Iwe Mese, iwe Mese, iwe, kodi iwe Mese ndidzakulankhula cha mtundu wanji Mese? Kodi Mese, Mese?" "Ah, amayi, sintha." "Ah, Mese, Mese, iwe Mese, iwe Mese, iwe Mese, iwe Mese." Ndika Mese bambo kananyada. Kodi nthawi zinu ukamawala, bambo, umanyangwa kudzimva kwambiri, umaona ngati wafikapo, umaona ngati palibenso. Ndi Mese ndi tsiku lina kabwera mochedwa katsika, ndi mayi akakuti, "Mese, tabwera iwe Mese, ndikulankhule cha mtundu wanji kuti umve, mwana wanga?" Ndi Mese adati, "Ah, ah, ah, amayi, amayi, musanamalize amayi, ama ndimafuna ndikuwuzeni ama, inuyo ama, ama mukadangochedwa pang'ono, inu mukadakhala kamtsikana kanga koyamba." Mese akuwuza mayi ake ali, "Mayi, mukadangochedwa pang'ono, inu mukadakhala kakelo kanga koyamba inuyo." Mayi ake, "Ola inu mupitiriza eti muisiya gero." Ana Israeli sadamve, anawadzudzula sadamve. Ndi Yeremiya anawawuza kuti mumangidwa, muinu mutengedwa, mupita ku ukapolo. Ndali muzinda ana Israeli amalingalira, amaganizira zakumene kuja nkumanena. Ndena amanena kuti, "Ah, kodi mwina atu kapena tikadamvera ifeyo, tikadamvera." Kodi mudziwa, okondedwa, zilipo nyengo zina zimene lerolo Mulungu alankhula ndi ifeyo sitikumva. Wena mwamuno ndikunena pano ndi mfiti zimatamba, zimauluka usiku, alipo mwamuno, koma olokulalika mwa mtundu wanji zingokuyang'ana choncho kuti chani. Mwamuno muli wena, mwamuno amaphera anzawo pa njira, amakhala pa njira mwamuno. Zilipo mbava zoopsa mwamuno. Musione ngati mbava zomagwira zija zakwina, mwamunonso zilipo. Koma olokudzudzula cha mtundu wanji amangoyang'anitsa mutu kumala. Okondedwa, ndikuwuzeni, la 40 likakakwana tikayimba nyimbo. Tikakanika kuimba nyimbo ngati kupapula na Israeli, hakuti tiyimba bwanji? Tiyimba bwanji? Mauthenga nkalalikidwa silimamva, Yeremiya amanena silinamve, chilichonse ndani. Okondedwa, ndi anayamba kulira na Israeli. Taimani mutaona ichichi. Tsiku lina ndikuteremu gulu ili ilira kuti napale Dorcas, ilili napale Dorcas. Ndikamamaliza ichi mutabwera. Tsiku lina Ndamva chisoni. Ndimafuna nene chonchi: mauthenga amamvekawa, nyimbo timayimbazi, nthawi zina zimaoneka ngati zopanda ntchito, zimaoneka ngati zosamveka. Ndimafuna ndikuuzeni, nthawi zina nyimbo zina zimamveka chochitikacho chikachitika. Kuti mukundimvetsa? Iweyo tiyerekeze wagwedwa, uli pa maliro, uli pa zovuta, akamayimba nyimbo ija suyimva ija, tsiku limene chimayamba kumveka. Uli pa mavuto, misonzi kutsika, anzako akamayimba nyimbo ngati zimene, umafika pena po umazimva nzoma kuti usaso misozi. Tsiku lina ndinanyamuka chonchi, ndapita ku chipatala, mkhristu wathu mmodzi, mkhristu wathu wina atadwala matenda a mphungu, ena tikhoza kuti asima kapena kuti ena ine ndinaphatiza ndi DD imati BP, BP, TB. Nde ine ndi mpingo umene ndinali kunkhotakota, kunkhotakota, tidanyamuka, tinali ndi mayi wena anali ndi galimoto yawo, ndakuti, "Abusa, tiyeni." Ndiye ndalengana ndi mpingo wa pamenepo, ulendo kamona mzimayi pa chipatala paboma pa Nkhotakota. Titafika pabedi pa mzimayi, nde mzimayi wagona poterepa, nde ife kenako tamzungulira mzimayi uja, tikucheza naye, tikucheza naye, tinayimba nyimbo yathu. Kenako mzimayi anayankhula mawu, ndakutiuza kuti, "Abusa, ndimafuna inuyo abusa mutsalire pang'ono, awawa mpingo utalowa anthuwa atapita kaye pambali, ndimafuna inuyo." Ndene ndinapita, ndamuyandikira mayi. Mayi ali mchipatala, ali mchipinda cha yekhayekha, mayi chiyembekezo chake chitatha, ndakundiuza kuti, "Abusa, ndimafuna ndilankhulane nanu motere." "Ah, abusa, nsanayambe ndanena amuna anga." Ndatiwo, "Bambo, ndikwaitana bambo." Ndati, "Bambo, tabwerani." Ndi bambo anabwera, tinakhala pamene paja. Ndendati, "Mayi, bambo aja ndi awo abwera." Ndiye mayi akutsitsiriza misozi yake, ndakunena mayi akuti, "Abusa, ndimafuna ndikufunseni, kodi abusa, Mulungu mmamulalikira uja, mmamutchula uja, uja mmatiphunzitsa, mumuone tu mayiyu. Mayiyu ku church amatani? Amabwera. Mayiyu kuimba timayimba naye. Mayiyu amadziwa malembawa, kuti Mulungu kumwamba aliko, amadziwa kuti Mulungu amakhululuka, amadziwa kuti." Ndiye akundifunsa kuti, "Abusa, kodi Mulungu mmamulalikira uja, kodi Mulungu amacha amakhululukadi? Mulungu ndiko funso, funso akufunsa mayiyu. Ena anu munafunsapo zitafikapo, wena anu zitafikapo pena kumadzifunsa kuti kodi Mulungu kumwamba muli kuwadika, pena ndupembedza wina kapena wena anu misonzi ikutsika m'maso mwanu, mudanena maotero. Ndiye mayi akulankhula, ndati, "Mayi wanga, ndi zoona, Mulungu ndikuntchulayo alipo." "Alabusa, Mulungu uyu muti amakhululuka?" Ndati, "Amakhululuka, mayi wanga." "Alokha abusa, abusa, ndili mawu, ndifuna Mulungu andikhululukire ine ndamunangawa awa akhala pawa amunanga. Inuyo ndifuna ndilankhule abusa kungomomba, mwamuna wanga ulape, ndiwe munthu woyipa kwambiri, mwamuna wanga woyipa iwe." Ine pamene ndadziwa zolokondedwa, sitonse akunena "Ambuye, Ambuye" tikalowe. Mmene mayi akutsisima, akulira, abambo waima mbali, ndakunena mzimayi, "Alamunanga, munandilakwitsa kwambiri amunanga. Ine kuchimwa, kuonongeka kwambiri kumene kwachitika ndi chifukwa cha inu amunanga. Amunanga, mulape, inu amunanga munandionongetsa." Koma abusa, ndimafuna kumbali yanga ndinene kuti ineyo Mulungu mundipempherere, andikhululukire, andikhululukire Mulungu wakumwamba, andikhululukire abusa. Ndikulankhula mawu awo abusa, faine ndikumwalira. Abusa, ndifuna ndikuwuzeni kuti abusa, posachedwa mulandira uthenga kuti mukandiyike m'manda. Kodi uthenga watero munafikapo pozimva choncho eti? Abusa, ine mukundiyang'ana, ndikuwuzani, mwina tikuonana kotsiriza, koma ndifuna ndikuwuzeni Chichewa chosabweza nchakuti abusa, ineyo ndikumwalira, ndikupita, koma ndimafuna ndichoke abusa ndilibe nkhawa ndi munthu, ndichoke ndilibe nkhawa ndi Mulungu wanga. Ndi anthu odala amakamba izizi, ndi anthu odala. Ndene ndati, "Okay mayi, musadandaule." Nde tinagwada pansi abusa musanapemphere. Kodi akuluakulu, matenda amazunza pena. Abusa musanapemphere, ndimafuna tiyimbe nyimbo 214. Mwayidziwa nyimbo imeneyi? Mwayidziwa eti? Tidayamba kuyimba nyimbo imeneyi. Sitimayimba nyimbo yakuluakulu pali mtendere, sitimayimba nyimbo, koma timayimba aliyense amayamba kuyimva nyimbo. Nyimboyo timayimba imba nyimboyo ku church kuno, timayimba, inu mukuyidziwa, koma tsikulo sitimayimba ngati imene timayimbirana. Timayimba tikuimvetsa. Nde mayi tikuyimba, tikuyimba, kodi Yesu asama wachimwemwe njika ndekuda nkhawa njira yonse yaitali ndidziwa amasamala ine ndikavutika ndetumasa ndeuse ko amandesa male. Tikumaliza nyimbo, nzimayi misonzi yalemberera monseni. Timamaliza, alabusa mukhoza kupemphera. Tinapemphera, ndimachoka pa bedi pa mayiyu, mawu amene adandiuza ndi akuti, "Abusa, Ambuye akalola tidzaona nanso." Koma kuonana kwa dziko lapansi, abusa, inu ndine kwathera pamwepo. Panangotha tsiku limodzi zakeli ndimamva kundiuza kuti mayi aja atisiya. Abusa kake ndimaliro kudwangu. Dziko tikukhala lokondedwa ndi chabe. Dziko tikukhala, nthawi zina timachita makani kumaumirira zinthu zoti sizitithandiza, koma dziko linolo, ndikuuzeni okondedwa, silofunika likakamira. Atolika tabwerani, acha tabwerani, ali pafupi akamatalikira oyimba ndikuza. Musadandaule za lero, tikulakalaka lero tikamachoka kuno okondedwa, nyimbo zitilankhule, mauthenga tilankhule, aliyense achoke mu mtima mwake alibe mulandu ndi munthuyu. Tachuluka akhristu osungirana dzimilandu mumpingo, akhristu osungirana milandu, akhristu ndikunenamo muno alimo wene salankhulana kuno, kachoka salankhulanaso. Ndimafuna ndikuwuzeni, mukamatuluka apo, mukamatuluka apo, ngati kuli tsiku lokonza ubale likhale lero. Lero ngati kuli tsiku lofunika kuyanjanitsika wina ndi mnzake, tikamatuluka lerolo tituluke tilibe chifukwa ndi munthu. Chochitika ngati chingamachitika okondedwa, chichitike, koma ife tilibe nkhawa. Gulu loyimba amene likupasira nyimbo, mutamvetsera nyimboyi ndisadabwere ku vesi lina. Musakhale odabwa pamene munenedwa, Yesu ananenedwa kale. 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 Mamatira kale, mamatira Yesu, iye ali ndi chikondi cha mtengo wapatali, kana wina akunene usasisamale, umamatire kwawo kulenga. Mamatira kale, mamatira Yesu, iye ali ndi chikondi cha mtengo wapatali, kana wina akunene usasisamale, umamatire kwawo kulenga. Musakhale odabwa pamene munyozedwa, Yesu ananyozedwa kale. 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 Mamatira kale, mamatira Yesu, iye ali ndi chikondi cha mtengo wapatali, kana wina akunene. Oweruza, buku la Oweruza, Oweruza chapter 2, Oweruza chapter 2. Ndiwerenga mothamanga mavesi a buku la Oweruza. Oweruza chapter 2 verse number 11, Bible likuti, "Ndipo ana a Israeli anachita choyipa pamaso pa Yehova, natumikira Abaala, nasiya Yehova Mulungu wa makolo awo, amene adawatulutsa mdziko la Igupto, natsata milungu ina, milungu ya mitundu ya anthu okhala pozungulira pawo, nayigwadira, nautsa mkwiyo wa Yehova." Oweruza chapter 4 verse number, Oweruza chapter, mwina chapter 3, tingopita chapter 3, chapter 3 verse number 12. "Koma ana a Israeli anaonjezanso kuchita choyipa pamaso pa Yehova. Pamenepo Yehova analimbitsa Egiloni mfumu ya Mowabu pa Israeli, popeza anachita choyipa pamaso pa Yehova." 14 "Ndipo ana a Israeli anatumikira Egiloni mfumu ya Mowabu zaka 18. Chapter number 14, I mean chapter 4 verse number 17, chapter number 4 verse number 17. "Koma Sisera anathawira choyenda pansi ku hema wa Yaeli mkazi wa Heberi Mkeni, pakuti panali mtendere pakati pa Yabini mfumu ya Hazori ndi nyumba ya Heberi Mkeni. Ndipo Yaeli anatuluka kukomana ndi Sisera, nanena naye, 'Pambuka, mbuyanga, napambuka, pambuka kwa ine, pambuka kwa ine kuno, usaope.' Ndipo anapambukira kwa iye kulowa hema, namfunda ndi chimbwi, namfunda ndi chimbwi." Verse number 19. "Pamenepo ananena naye, 'Ndipatsetu madzi pang'ono ndimwe, popeza ndine waludzu.' Ndipo anatsegula thumba la mkaka, nampatsa amwe, namfunda." Verse number 20. "Ndipo Sisera ananena naye, 'Tayima pakhomo pa hema, ndipo kudzali akadza munthu akakufunsa ukati, akati, "Pali munthu pano kodi?" uziti, 'Palibe.' Pamenepo Yaeli mkazi wa Heberi anatenga chichiri cha hema, natenga nyundo mdzanja lache, namdzera monyang'ama, namkhomera chichiri chilowe mlitsipa mwache, nichinapyoza kulowa nthaka, popeza anali mtulo tofa nato ndi kulema, nafa. Ndipo taonani, polondola Sisera Barakiyo, Yaeli anatuluka kukumana naye, nati kwa iye, 'Idza kuno, ndidzakuonetsa munthu ufunayo.' Potero anamdzera, ndipo taona, Sisera wagwa wafa, ndipo chichiri mlitsipa mwake. Momwemo Mulungu anaonjeza tsiku lija Yabini, anaonjezetsa tsiku lija Yabini mfumu ya Kanaani pamaso pa ana Israeli. Ndipo dzanja la ana a Israeli linankabe ndi kulimbika pa Yabini mfumu ya Kanaani, mpaka adamuononga Yabini mfumu ya Kanaani." Ndawerenga mavesi angapo kuchokera m'buku la Oweruza. Nkhani ikungokhala ngati ikuyambira pakatikati, komano mukazitenga nkhanizi zikulumikizana mu njira yote. Ne mutandionera ichichi, mutamvetsera ichichi, mutsatanenane bwino bwino kuti mumve point imene kuti ndi ana a Israeli. Point ikuyambira apapa ndi buku la Yoswa chapter 24, chapter 24 cha buku la Yoswa. Mu la Yoswa atanitsa ana onse a Israeli, abwera pamodzi, ndi mmene ana Israeli akupembedza ali pamodzi, nde Yoswa adalankhula mawu ala, "Inu Aisraeli, tamverani. Mwakumbukira inu zimene Mulungu adachita. Watichotsa Mulungu ku Israeli, watichotsa kuno ku Igupto, watilowetsa mu chipululu, watiyendetsa kufikira takalowa mu Yorodani. Ndiye timafuna ana Israeli mutamvetsetsa amene talowa mKanani, tikumbukire Mulungu wathu, tisantaye Mulungu wathu, watidutsa muzokoma Mulungu wathu." Ndakuwakumbutsa Yoswa mwachidule kwambiri, chapter 24 verse number 15. Ndiye Yoswa analankhula mawu akuti, Komabe nkutheka, popeza mwena ainu mulipo amwano, amakani mulipo." Kodi pa mpingo ndikuzena anthu amwano alipo? Mudziwe ichiyo. Mtsogoleri mutu kumachita kupweteka la Sabata ali, koma tsono tifwa mawa ndimafunika kugwira ntchito, koma game imene alengeze ndani? Kumachita mantha chifukwa cha atsogoleri wena. Ndani powena amadzitcha eni wake mipingo? Oh, kuno kulibe, zili bwino. Alipo wena mbusa aliko, mbusa akafika, mbusa pamakonjero kuti abusa mwafika, koma choyambirira mupereke kunyumba kwanga, ndikuzeni malamulo a mpingo umene mwabwerawo. Mbusa kuyamba ndikomwekwa, mbusa umakanthumazi kuyamba kunene, koma ndabwera kuno kuoneka kuti kuli ntchito tu. Ndiokondedwa, uyu tsopano Yoswa anakumana nazo, anthu amanyoza kwenikweni Mose. Yoswa, mukayiwerenga mbiri, anali mwana amene amatumikira Mose nthawiyo. Ndi Yoswa anadereredwa ka Yoswa ka Yoswa ka mu chapter 24. Tingothamanga fa nthawi. Chapter 24 verse number 15 ndi pamene Bible likuti Yoswa adasamba m'manja. Ndi Yoswa akuti, "Koma ngati mtumikira Yehova kukuyipirani, ine ndekha ndi apanyumba panga tidzatani? Tidzamtumikira." Mmene Yoswa akulankhula chonchi, anaizule verse number 16 ayamba kuyankha pompo ali, "Ife ndife ani? Ife tidzamtumikiranso, tidzamtumikira." Kulipo ali kutumikira kwina, wena amamtengeka. Kodi mudaona Khristu wena amangotengeka? Umati mbali iliyonse pachi ndiye zimakhala dzamthira kuwiri, dzamthira kuwiri, zipita mbali iyi, amanena nawe che apita kumati azilankhula zomwe zinatukuzicha, azitembenuza, zipita mbali iyi, azitsutsa kuzipita mbali, ndi basa amangokhala kuti ndiye waja. Chifukwa mpingo mukapita mchechi manu limati ngati ali kwa mthira kuwiri, mukangompeza, discipline. Ndiyonso tsopano mmene yakukha ndi ana Israeli, ife titsatira, titsatira. Chapter 2 cha Yoswa, ndakapita no mu chapter 1 muli nkhani yosangalatsa kwambiri. Kwanu thamanga chifukwa nthawi yathu yathakale. Mukadapita mu chapter 1 mukadamva kuti Yoswa wamwalira. Tsopano mu chapter 1 choweruza, kuyambira verse number 1 kufika verse number 8, mupeza kuti Mulungu wakumwamba, ana Israeli atalira, amachita makani ndi Yoswa, amachitira makani. Mmene Yoswa wamwalira, ayamba kulira, "Ambuye, atiyendetsa ndani? Atiyendetsa ndani? Tipita bwanji ifeyo? Titani? Kanani ndameneyo, titani?" Mu chapter 1 mo, chapter number 2, I mean, verse number 2, number 3, mumva Mulungu akuyankha ali, "Musadandaule, ayende nanu Yuda, ndamusankha Yuda. Yuda, uwatenga na Israeliwa, mulowe tsopano mu Kanani." Mukakawerenga chapter chimenecho mumva Yuda akuti, "Ambuye, zikomo mondidalira. Inenso ndi m'bale wanga Simeoni." Anamtenga Simeoni mnzake, ali, "Simeoni, mwende nane chifukwa nkhondo yako ndidzakuthandiza, inenso yanga, chifukwa anthu ndife abale." Simeoni ndi Yuda anatengana. Munjira ina mukati muione nkhani pamenepo, timati mu mpingo wakondedwa ufika kumakondana, mu mpingo wafika kumadalirana, mu mpingo luso kumagawana, kumazindikira kuti koma mzangayo ali luso. Koma tsoka zotero zoti tilibetu. Okay, thamanga mukakayimaliza nkhaniyo, mukamva kuti Simeoni ndi Yuda kumapeto kwake adamenyana ndi chindani choopsa. Timayikonda nkhani imekuyilalikira, koma ifanira ndi kuthamanga ndi zina ndisiye. Mukayiwerenga kuti adalimbana ndi mkulu wina Mkanani wachidwa Adoni-Bezeki, ndi anamupha pomudula chala chakumwendo chachikulu chokudula pa china chinthu chakumwendo chachikulu pa ndi kudulanso za mmanja ziwiri. Atamudula Adoni-Bezeki, adafera mwayi. Ndini uyu watha akupita na Israeli, akakumananso ndi nkhondo ina. Kufikira mwachidule akakumana ndi nkhondo ina ya Egiloni ndi wina amene amakhometsa msonkho pa ana Israeli. Atalimbana naye, adamgwaza Ehudi ndi Egiloni. Pamenepo nkhondo inatha. Ndikumaliza ndi apapa pamene mafuna mundimvetse. Mu chapter number 2 cha Oweruzacho, mukayamba kuwerenga muchanena zifotokozana naiwerenga verse la chapter number 2 kuyambira verse number 11, mupeza kuti ana Israeli aja adayambanso makani. Bambo, alipo anthu ena kumati kuwathandiza, amalira nthawi imene ali pavuto. Ukathandiza, ayamba kutukwananso, akhuta. Timakumbukire ne chaka chatha ndi chinacho, timati mvula, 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 koma Mulungu akangotapsa mvula, abusa likhale kusala kudya pachalichi, tisale kudya bwanji? Mulungu atipatse mvula ife. Ine ndikupereka umboni, ineyo Mulungu akatipatsa mvula ndidzapereka chachikhumi changa moko kumene. Mpaka nani ndimati kamakumbukira, ndimati koma anthu ife ndife aganga, anthu achabe chabe. Koma bwerani mvula nkugwa, chachikhumi anthu nkukolola, chachikhumi kupereka, usonkhana mchalichi kudzaza namangirano, tipempherere mvula. Mufunsa amene abwezere chachikhumi chaka chino, muona abusawa achita kuyenda musayambire chachikhumi kumeneko mwapereka malumanga, koma chonsecho chonsecho timalankhula ndi pakamwa pathupa. Abusa mpemphere, mpingo tipemphere, chibwere chibwere. Ana Israeli zimene zidadutsamo, amalira ana Israeli, Mulungu ayankha, zapambukanso dzamba zake. Chapter 2 yonse wapita ndi pamene afotokoza za nkhondo imeneyi. Ndiye tsopano mukapita nkhani imene tikuyimalizirayi tsopano ndi nkhani imene imandipatsa chidwi mu chapter number 4. Mukayambira chapter number 3 cho mumva kunena kuti, okay, tikwambira chapter number 4. Chapter number 4 akuti oweruza amataka bwera napita, anthuwa osamva, abwera yawa napita, anthuwa osamva. Mu chapter number 4 ndi pamene tsopano pali mzimayi wina otchedwa Debora. Ndi Debora, mukawerenga nkhani yake ya Debora, anali mneneri wa mkazi amene amakhala kumapiri kwina koteroko, ndi anthu amapita kwa Debora namakamfunsa, "A Debora, a Debora, ife tabwera, timati mutithandize." Ndi Debora amathandiza namaweruza milandu, zimachitika. Ngakhale pano mudzamva anthu ena amanyoza ozimayi, ali mzimayi akuzani cha ali ncha mzimayi cha nzeru mwenye muli cha. Oh, ndiye tsiku lina imeneyo mwandiyang'ana, ndadziwa ndiye mmene tso ndaona maso ena anuza kuti pasop ndalenga imeneyo ndaileka. Koma ndakuuzani chidebora chidachitika. Debora, anthu amapita ndi amapita kwa Debora, "Tithandizeni a Debora, aDebo, aDebo." Ndi Debora tsopano mzimu wa Mulungu unalowa mwa Debora, ndakumuuza Debora, Mulungu aliwe, "Debora, pita mutenge Baraki, umtenge Baraki kumapiri uko kwa Efraimu, Manase, ukamtenge Baraki kumeneko abwere, chifukwa ndikufuna kuti ana Israeli akulirawa amene angozowathandiza wina wa iwo ndi Baraki." Ndi anathamanga kutumira uthenga, "Atikamutengeni Baraki." Ndi anapita kukamtenga Baraki. Baraki anapita kwa Debora, ndi Debora kumuuza tsopano Baraki, "Mulungu akusankha iweyo." Ndi Debora, Baraki, "Ah, ine?" Debora ali, "Ine Mulungu adionetsera kuti iwe ndi amene utiphule pa moto." Ndi Baraki akuti, "Adebora, ndamva, koma ngati inuyo simupita nane, inenso sinditani, sindipita. Komanso mundiuze ziyenera kuchita." Ndiye Debora kumuuza Baraki, "Aliwe, tamemeza asilikali, utenga asilikali ochuluka, upite tsopano kuchuma piri ukamenyane ndi Sisera amene ali wankhondo, kazembe wamkulu wankhondo wa Yabini." Yabini, mukakawerenga Baibulo lanu, anali mfumu ya ku Kanaani. "Ndi upite iweyo ukamenyane ndi Sisera." Mukakawerenga mbiri imene ili pamene, mukamva kuti Sisera sanali msilikali wambayi. Baibulo lanu likuuzani kuti Sisera anali ndi magaleta achitsulo okwana 900. Kodi muyiva fikayo 900? Ndi kenako tsopano ya uyu Baraki watikala ndi Debora ulendo. Abaraki mumtima ali ndi nkhawa, koma Debora akuwauza, mzimayi wolimba mtima amene mzimu wa Mulungu walowa mwa iye, ndi akumuuza Baraki ali, "Baraki, musadandaule, nkhondo amene ndi Yehova. Komanso ndikuuze Baraki, nkhondo amene ayimalize ndi mzimayi." Kodi muimva chewacho? Mwayiwerengera nkhani? Nkhondo imene ayimalize ndi mzimayi. Iweyo sukulandira ulemu pa zonsezi, alandira ulemu ndi mzimayiyo. Tiye. Ndi anapita hali kumapiri kucha ndi uthenga tsopano. Mlamu wake wa Mose, kaniyo sintchula mayina zambirimbiri pamene, mlamu wake wa Mose, ndi akupita tsopano kwamuza Sisera, "Hala Sisera, hasisera, ukuti uku kwabwera asilikali ankhondo, Baraki wabwera, afuna inuyo athane nanu, thamangani." Ndi mmene amatero, Sisera adamanga magaleta ake 900, nkhondo. Mmene amapita Debora tsopano Mulungu wamuonetsera, koma mzimayi uyuyu Debora anagwira ntchito. Ndi Debora Mulungu wamuonetsera, aliwe Debora, muuze Baraki tsopano atsikire kuchigwa, chifukwa Sisera wabwera komweko, akumana pomwepo, amenyana pomwepo. Ndatatsika tsopano, watsika kuchigwa Baraki pamodzi ndi asilikali ake ochepa, akukakumana tsopano ndi khamu la asilikali la Sisera, chikazembe cha mkulu cha mfumu Yabini ya ku Kanaani. Ndiye nkhondo inayambika. Mukawerenga Baibulo lanu mumva kuti Baibulo likuti, "Ndipo Yehova Anakantha Akananiwo m'maso mwa Baraki ndi Debora, m'maso mwa Israeli wonse. Onse adani adathera pomwepo, panalibenso amene adatsala. Kenako Sisera adaona, Sisera ali pano, ndatha pano, ndatha. Ngati apha anthu onsewa, ndatsala ndineyo, ndatsala ndineyo, ndiye nditani? Akuluakulu, pa nyengo zina inu ndine mutati muonetsetse, ifeyo pali nyengo zina inena kumamuyamika Mulungu kota chifukwa mudziwa zoti ndi anzathu ambiri adapita, ife ndife tili pano tikugwira chingowe, uchapa mbatata panopo, ukuntha mbatata utani kwa mupemphero satani. Ndi Sisera ali pano, dzafuna pano amakaine anayamba kuthawa wapansi. Mukawerenga Baibulo lanu, ndaliwerenga khali kapena chapter number, verse number 17, adathawa wapansi Sisera. Thandize phansi, thandize kuthawa. Baraki adayamba kusakasaka, Sisera ali kuti? Sisera ali kuti? Sisera, Sisera anathamanga kuthawa Sisera. Ndiye Sisera adakafika ku nyumba kwa mkulu wina ochira kuti Yeberi, kapena kuti mkazi wake wa Jaeli, Yaeli, chichewa chake chomveka bwino. Ndi mzimayi Yaeli adamuona Sisera akubwera koteroko, mzimayi wochangamuka anatsekula kachipinda kake, adatsekula kanyumba kake, kampanda kake, ndi kutsekula pha. Ndiye chisisera chisilikali, bambo, chikuthawa na Israeli akubwera koteroko, chidakalowa kumpanda ndi kulowa nyumba ndi papati ndi kulowa. Ndi mkazi Yaeli bwachi pambali, usachedwenso mzimayi iwe, bise dzatere padatha. Ndi anamtenga Sisera ndikumbisa. Ndiye Sisera analowa kupansi. Mukawerenga Baibulo lanu, akuti adavundika, adamvundika chimbwi. Mukawerenga buku la Chingerezi la NIV, akunena kuti adamvundika chibulangete. Ndi anamvundika chibulangete Sisera. Mukakawerenga nkhani kuti chidamulimbitsa mchiyani mtima Sisera kuthawira ku nyumba kwa Yaeli, mukamva kuti pakati pa Yabini mkulu uyu msilikali, kapena kuti uyu mfumu ya ku Kanani, ndi uyu Yaeli anali pa ubale, amagwirizana. Ndi Sisera adadziwa kuti kodi ndithawire ine, ndithawirenso kwa m'bale wanga. Zimafika mnyengo zino kwanira kothawira kumakhala kwa m'bale wako, oloko mwatukwana abale wanu. Ndikunena panopa, wena abale awo sacheza nawo. Mudatukwanana kalekale, simuyendera nanso, mumangotukwanana ngakhale pa foni, simungayankhanenso foni. Amalumikizitsa na anthu wena. Tsiku linalo mudzamfuna m'balera, adzakudwalizani. Sisera adadziwa kothawira, adadziwa kothawira Sisera. Ndiye walowa tsopano. Ndiye mzimayiyu Yaeli, musayiwale Yaeli ndi Muisraelinso. Kodi mukuimva nkhaniyo? Yaeli ngakhale ali pa ubwenzi banja lake ndi Yabini mfumu ya Kanani, koma Yaeli ndi nda. Ndekuti nkhondo ili yapapayi, Aisraeli akumenyana ndi Akanani, Yaeliyu ndi Israeli, koma msilikaliyu adathawira kwa Yaeli Muisraeli. Ah, ndikukhulupirira ndimva inuyo. Ndi adadziwa Sisera kuti ndathawira kwa bwenzi langa. Ndi atathawa, wabisala tsopano, amfundika chimbwi, amfundika chibulangeti. Ndi mzimayi akulankhula naye kuti, "Asisera, asise, asise, asisera," ali nde nzotani? Ati, "Panopo ludzu, ludzu, ndinditani?" Nzizima nde Sisera ati, "Unditengere madzi ndimwe." Ndiye mmene tsitsa mtima, sindili bwino, zimayiwe, thandiza. Nde mzimayi adakatenga madzi, akutenga madzi, akupita kukapatsa Sisera. Mukayiwerenga nkhani, madzi amene mzimayi anawatenga sanali madziwo, adatenga mkaka. Atukha ngati chikondi, bambo. Dziko limakusitsa, dziko, dziko limakhala ngati likupatsa chigolide, koma likudziwa zoti tilanda, tigwetsa yawa, awa tigwetsa yawa, tigwetsa yawa. Ndi Sisera anamwa mkaka, anagwira chitapula cha mkaka Sisera nikumwa chimkaka chonse, pyo, chatha. Asisera mtendere koma uwu atiwomo nthawi yomwero tulo alipo. Twena adadalitsika tuloti sitichedwa mmene Sisera wagona. Tamonani mzimayi Yaeli uyu Muisraeli anatenga tsopano. Mukawerenga m'buku lopatulikalo, ndi ndimaona zolembera zina amati adatenga chi tent peg, kaya chimati chani chichi, chipegi ichi cha chichamabolera amazinga kamamanga matenti chija, chitsulo chakuthwa. Mzimayi adatenga chitsulo chija. Ndi atachitenga chitsulocho mzimayi Adayika pa mutu, adayika pa thupi la Sisera. Mzimayi adatenga chonyang'ama ndi kuyika pa mutu pa pha. Anatenga chihamala mzimayi ndi kumenya chitsulo chimene chija, chinabola thupi la Sisera ndi kubola pya ndi kulowerera mpaka na pansi. Mukhoza kuona mzimayi anali mphamvu zamasewera pomenya. Okondedwa, Sisera anathera pomwepo, magazi anayamba kutuluka. Mmene akutere, Baraki wathamanga, ali kuti, ali kuti mzimayi ali, "Bwerani kuno ndikuonetseni, ndikuonetseni uyu, uyu ndendapha uyu." Ali amatere kuvundukula chonchi, adaona chitsulo chimene chicha, chipeki chimene chitabola thupi la Sisera mpaka nikulowa pansi. Ine ndimafuna ndikuwuzeni okondedwa, tisafere zaweni, musafere zaweni ayi. Sisera akukaphedwa chifukwa chiyani? Ndi kazembe wamkulu wa mfumu Yabini. Muphedwa chifukwa cha Satana imwe, tiphedwa chifukwa cha Satana. Nkhondo si yathu, mwini wake nkhondo ndi Satana ndi Yesu. Awana akuda kumenya ifeyo ife, koma ndeiku ndine ndamene kutsogola ngati nyathu atikwapulira komweko. Ndikunena chonchi, mugolola bwa mpingo wa Yehova chuluka anthu omangogolola, chigololo, kugolola ola kudzudzula cha mtundu wachi situsintha. Alezi sakumva, aliyense azioneka ngati zamasanje, iwoneka ngati lifestyle kuti mbale ngakhale chikhristu chikutheka, ukhoza kumamenyanso wolasa kugwire. Mpingo wa Yehova wachuluka anthu akuba, anthu a Yehova achuluka anthu atambali achabechabe. Ndichifukwa ndimana kuti ngakhale chache chake cha Yehova anthu akulanda, ngakhale chachikhumi cha Mulungu ndikumadya iwowo kumatsire. Satana kuwauza kuti musadandaule, tamene nkhondo. Ndikuwuzeni okondedwa, nkhondoyi atawine ndi mmodzi, koma tikati chibwana nundine tifa ngati Sisera. Satana mwini wake amene wayima akumenyana ndi Yesu akudziwana enu akewo. Inu ndine referenji tsono nofuna ndikupemphera, ndikubwerezatu chichi ichi, ndikubwereza: pa dziko lapansi lili pano sipofunika tichoke chifukwa ndi munthu. Kamukundimva? Tisachoke ndi chifukwa ndi wanthu pa dziko lapansi. Tifera zaweni, tikathuzukira zaweni. Ine ndimati, Ambuye, ine nkamadzafa, ngati munkalole ndimwalire motero, koma mulole samwalire ndi chifukwa ndi munthu. Ayi, ngati akhale chifukwa, akhale ndiyeyo ndine, koma ine sakhale chifukwa. Ndipo ndimati, Mulungu mundithandize. Ndi bwino chifukwa chake ngati ndi nzanu mwasevana, kambiranani ziti. Musasiyane muli ndi chifukwa, musasiyane muli mulandu. Tidzafera zaweni okondedwa. Dziko lapansi likukhalani, tsiku lina tichoka. Mwachisoni kwambiri mlengeze chinthu ichi: mmene tili mkachisimuno tionana ngati tonse amoyo, koma tsiku lina kulengezedwa tsiku lakuti mzathu wina umwalira momuno, tikapita. Mwatsoka, msonkhano uno ukhoza kutenga Mulungu analola ulinganizidwe chifukwa cha moyo wa wina wake amene apita ndithu, sachedwanso apita. Koma tsoka situdziwana apiteyo, panopo sakudziwika kuti akhala ndani. Mulungu wakumwamba atithandize, Mulungu wakumwamba atitsogolere, Mulungu wakumwamba atichitire chifundo, atipatse mtima wokondedwa omakhululukirana, atipatse mtima wokondedwa omati mawu ake akamamva, tikamadzudzulidwa, chadzudzulidwacho tizimva kuchisiya. Mulungu wakumwamba alole ndithu mkumano wa tsiku la lero ukhale mdalitso kwa wina aliyense wa ife. Nyimbo zimene zikuimbidwa, inu ayimba anzanga, mukamayimba imbani ndi mtima wakuti Yesu ndikuyimbira inuyo, sindikuyimbira munthu ine ayi. Amene ndikumuyimbira ndinuyo. Sindili pano chifukwa cha mpikisano, koma ifo mandipatsa nthawi yoti nditumikire Mulungu, nditumikire ine mmene nditumikireni, chifukwa Mulungu wakumwamba, Yesu akubweranso posachedwa. Mulungu wakumwamba akudalitseni, Mulungu wakumwamba atitsogolere. Ndinapatsidwa magulu angapo kuti tiatchule mmene tikuyimba, mmene tikutumikira. Magulu awawa ndinachita kukonza ndithu, nausakuso ndilokalaga ndikhale nawo motero. Mulole lero lamandiuza Yuda kodi ndinweti mmati lero siziona nthawi, koma tifuna titamande Mulungu. Mulungu atithandize, tiyanjane ndi mnzake. Mukawerenga Oweruza chapter 5 verse number 12, Debora akuimba nyimbo imene mukayiyambira verse number, chapter number 5, kuyambira verse number 1, ndi nyimbo ya chigonjetso. Akusangalala Debora kuti ife chidani chathu chagwa, tagonjetsa, tapambana, tawina. Mulungu alemekezeke. Verse number 12 ndi pamene Debora akuti, "Galamuka Debora, galamuka." Uka Baraki, Baraki, manga msinga ndende zako, mwana wa Abinoamu iwe. Pamenepo wamveka otsala anatsika ndi anthu, Yehova ananditsikira pakati pa chamuna. Wayamba kusangalala Debora. Halikalamuka Debora iwe, tadzuka Debora, dzuka, tadzuka, galamuka, galamuka, galamuka. Okondedwa, pali nyengo zina timene tizisangalala zikayenda, osamangokhala nthawi zonse serious. Kodi mudasekapo? Mudaseka? Alipo amene asaseka? Olomwe muwaseketse cha mtundu wani? Inu kumayesetsa kuti aseketse, koma kuti ndosaseka eda amaseka. Ayi, Debora akuti ilipo nyengo ina mukagonjetsa mumene musangalale, mumene mukondwa. Debora akuimba nyimbo ya chigonjetso, akusangalala chifukwa Sisera watali. Tsiku lina tidzayimba nyimbo. Ndini ndimatinene mawu awa, aliyense munomo, tili muno ambiri a ife tili m'mavuto adzaonene. Tisaonane chonchi, akuluakulu, tisaonane mmene tikuonekera muchonchi. Mafumu anga gogo, tikuoneka ngati anthu ife zabwinobwino, koma akadati Mulungu akhale ndi chinsinsi, adzitenga maifeyo maganizo athu atiponye pa galasi tidzionana, tikadamaona wena momuno sizili bwino. Tiyathufe tili mavuto ambiri, anthufe tikusautsika. Mchenjezi alipo wena tikusautsika chifukwa cha anzathu amene ali momunomo, amene akutivuta moyo mwathu. Ma BP ena akushuta chifukwa cha kutchalichi. Mulungu atithandize. Alipo wena m'midzimu akuzunzika chifukwa cha anthu ena ali munomo, anthu ake ali munomo, komano kumudziko wina akamakhala sakumwa madzi, moti mmene tabwera ku church kunomo, wina kunyumbako ali "Kii, wapita, wapita." Koma akabwera panyumba pano sindizoti kazitani kaya. Okondedwa, ndikuwuzeni, tsiku lina, tsiku lina chisatana chichochinga chathu chidzagonjetsedwa, chidzatheratu. Sisera adathera apapacho. Debora anayamba kumayimba nyimbo chifukwa zinthu zayenda. Zilipo nthawi lidzisangalala chonchi, kukumana pamodzi, kumakondwerera, kumayimba limodzi, kupatsana moni. Tikatuluka lerolo munomo, munomo mukatuluka uja mudayambana kale kale naye kayoja, mutapita panjapo mupatsane moni kuti ase chonde undithandize, undikhululukire, zikuoneka kuti munthu nendochipa chibwana, undikhululukire, tikhululukirane. Ndi mpingo tipange chonchi. Inuyo muchipange moyo mwanu, musakhale ndi mulandu ndi inuyoyo ayi. Ngati akhale ndi mulandu, ngati sakhululuka, azikhala ndani? Iyeyo. Koma inuyo muchipange ndine atondoti kuti khale ndi mulandu ndi munthu, sindikufuna ine ndikhale ndi chifukwa. Ine ndikambirane, zithe, zithe, tidziyenda lise umasuka. Zikatero Yesu pobwera tonse atipeza tipita tinkanayo. Ndangati akuti Ambuye mundithandize, ndinene mmodzi amene ndithu mtima wanga ndikukambuludwa, ndikuona kuti ndithu pena pake sipali bwino. Mulungu wakumwamba kuchita chifundo. Tatiye tipemphere. Mulungu wathu Yehova amene muli kumwamba, ndi Mulungu wabwino kwambiri amene mmatithandiza, mmatilankhula mu nthawi yake. Tikudziwa inu uthenga wa lero munalola kuti udzalalikidwe chifukwa cha moyo wa anthu ena ochepa. Nkutheka Mulungu wakumwamba munafe ndi cholinga china, mwinanso mulola kuti wena tigone. Chimene tikulakalaka ifeyo ndikugwirizana munomo chakuti mutithandize tisagone, tisachoke malo ano tili chifukwa ndi munthu, tisachoke malo anuwa tili nanu ndi mulandu. Tifuna mutikhululukire Yesu, mutiyanjanitsenso ndi chikondi chanu. Mulole msonkhano uno cholinga chimene munaukonzetsera ukwaniritsidwe, wakuti tikapezeke kumwamba. Mutipulumutse tonse, mwadalitse onse akutenga mbali, onse oyimba, onse amene ali pali, atsogoleri onse ndi aliyense, abusa athu ndi banja lawo. Tonsefe mutichitire chifundo Yesu, tikapezeke mwa inu. Mwa Yesu Khristu yamene ndikupempha izi, amen. Pa pologalamu yathu panali magulu atatu. Chivumbulutso, achivumbulutso tamabwerani kutsogolo kuno. Ikatha nyimbo ya achivumbulutso kuchokera kwa namwali kwawo, mpingo tiyimirira pamene timva pemphero lotseka utumiki. Amen. Okunkawo halitukutiko amene yakungatuza bwino. Tipitiliza imene. Abidelio, siga. Abidelio, Sirigalio, anamuitanira iye pakambali. Abidelio, Sirigalio, anamuitanira iye pakambali. Ndilindima upangono, tikumane kale pakambali. Anamuitanira iye pakambali. Ndilindima upangono, tikumane kale pakambali. Anamuitanira iye pakambali. Abinelio, Sirigalio, anakamupela iye pakambali. Abinelio, Sirigalio, anakamupela iye pakambali. Nilindima upangono, tikumane kale pakambali. Anakamupela iye pakambali. Nilindima upangono, tikumane kale pakambali. Anakamupela iye pakambali. Kristuwe sadana uyo akukuitanira iye pakambali. Kristuwe sadana uyo akukuitanira iye pakambali. Alilima upangono, mukumane kale pakambali. Akukuitanira iye pakambali. Alindima upangono,